Hrơi anai Jrai New Free bơni abih bang met wa ƀôn sang khăp ing hăng tơlơi mơdah. Mơnit anai kơmơi kiăng tơm biă mơnit mông hăng tơlơi ruă ruê, brơi kơ ană ƀôn sang Dêga plơi pla ta pă anih ta nao pă anih ta dŏ. Yua dah ta ƀuh lŏn ala anai met wa ah, ta ƀuh tơdah ta ƀu kơsem lăng ôh. Lu tơlơi ƀuah, lu tơlơi rŭng, lu tơlơi hil nač dăng tơdruă met wa. Anŭn ta pơmĭn mơ̆, tơdah ta ƀuah, ƀôdah ta hil nač, ƀôdah ta pơkeh pơkoh kơp ta yua, kơp ta pôn kơp ta yua. Hmâo ta yua mơ̆? Hmâo ôh. Yua dah ta hơdip ƀơi lŏn ala anai met wa, ƀiă hrơi, ƀiă mơnit, ƀiă mông đôč. Ƀu hmâo hơdip hlŏng lar ôh. Yua anŭn anih, anŭn anih tơlơi lông lăng, ta thâo laih. Hlơi ƀing đaŏ đôč ñu thâo tơlơi anai met wa. Ƀing hmâo đaŏ ñu thâo krăn ôh kơ tơlơi anih lông lăng. Ñu mĭn anih anai lĕ tơlơi mơak mơai. Lŏn ala anai lĕ ñu hơdip, hơdip hlŏng lar ñu mĭn. Samơ̆ ñu ƀu thâo krăn ôh kơ tơlơi hơdip tơlơi lông lăng. Anŭn pă adih anih ƀu hmâo tơlơi lông lăng, kơnơ̆ng anih pơ Ơi Adai jing lĕ laih kơ ta rĭm čô phung đaŏ. Hlơi pô thâo krăn Ơi Adai ñu thâo tơlơi anai. Anŭn tơlơi anai lĕ ƀu djơ̆ kâo ruă ruê kơ tơlơi mơnuih hăng pơhmutu pơhrŏm hiăp Ơi Adai ôh, kâo ruă ruê kiaŏ tơlơi ta ƀuh hăng tơlơi phiăn, hăng tơlơi phiăn kơ mơnuih tơpul mơnuih ƀơi lŏn ala anai, hlơi pô đaŏ ñu thâo krăn. Laih dơ̆ng kơ bruă kơ lŏn ala mơsĕ mơ̆n. Anŭn bruă lŏn ala ih ƀuh yơh. Ană čar kơmar ta kơƀah biă mă yơh. Kơ tơlơi khăp anŭn khăp biă mă tăm yơh. Mơ̆ lĕ hil nač, hil nač biă mă tăm yơh. Anŭn ta ƀuh tơlơi khăp ƀôdah tơlơi hil nač hiư̆m pă lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Tơdah ta ƀu pơñen ôh. Anŭn kâo hơdơr kơ abih bang kâo hyu gah kring Bahnar, xã Bơngông, gah kring Plei Tơgur kâo nao mơ̆n. Ta mơnuih tuai tăm lĕ ih nao pơ sang, ih nao pơ sang phung djuai ta pô, mơnuih tuai nao tăm abih bang ƀut ƀat sang ring gah. Pia anai ñăm đa asơi, pia anai tơpai ñu đa, ta hmâo tơlơi đaŏ lĕ, ñu brơi tơpai. Rĭm ñu brơi. 10 boh sang, 10 boh pơñan mơ̆ asơi ñu tŭ jum kơ ta. Tơpai mơsĕ mơ̆ 10 boh sang, 10 kơčŏk mơ̆ tơpai ñu brơi ih mơñum. Tơ anŭn tơlơi khăp ană ƀôn sang Dêga ta. Anŭn anai ƀing Yuan ñu phara hăng ta. Ih hmâo prăk ih dưi hơdip. Ih hmâo prăk ih ƀu hơdip ôh. Ih jing ăn xin dơr kâo ƀơi lŏn ñu pơyơr, ih mă ñu pơyơr. Rơnŭk ơi yă plơi pla ta, ayŏng adơi plơi pla Dêga ta. Ƀu ka ƀu hmâo thâo krăn ôh tơlơi ngă rơkâo tian. Ơi yă ta ƀu. Ƀu. Samơ̆ tơ Yuan rai hiư̆m pă. Ană ƀôn sang Dêga ta ngă thâo rơkâo tian dơ̆ng. Anŭn kơmơi ruă ruê wa tuak lĕ kơ tơlơi bruă lŏn ala dih ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn yơh lu mơnuih huĭ biă mă kơ tơlơi djai. Lu mơnuih huĭ biă mă kơ tơlơi kơnap. Tơlơi djai huĭ, tơlơi ñŭt ñu, tơlơi djai anai huĭ. Tơlơi mơdrŏng ñu ƀu huĭ ôh. Tơlơi kơnap ñu ƀu huĭ, ñu huĭ kơ tơlơi djai. Mă mơ̆ ñu huĭ kơ tơlơi djai anai yơh. Hiư̆m pă. Yuan pia bất cứ giá nào, ñu dưi pơdjai phung ayŏng adơi. Ñu dưi pơlă pơrai kơ amĭ ama, pơluč phung djuai. Anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Yua anŭn tơlơi tŭm klŭng kơmơi ră ruai, abih bang ană ƀôn sang Dêga ta lĕ brơi ta thâo pơñen ră anai hơget ta kiăng jăk či. Ră anai ai wơ̆t kâo, wơ̆t ih abih bang ta wơ̆t ih pơngla, khă dah ñu pơmdrŏng tơ mơ̆, khă dah ñu rơgơi tơ mơ̆, ăt djai mơ̆. Hơget tŭ yua kơ ta hơdip lŏn anai. Yua anŭn mơi kiăng ruă ruê biă kơ ta čun rĭm čô phung djuai mơnuih, ayŏng adơi plơi pla. Brơi ta ih ƀuh klă biă thâo pơñen. Tŭ yua kơ ta ră anai lĕ ta khŏm thâo ngă hiam. Anŭn anai tơlơi tŭ yua kơ ta. Tơdah ñu hơdip ƀơi lŏn anai kơnơ̆ng tơlơi mơdrŏng sah, kơnơ̆ng tơlơi rơgơi kơ ñu pô. Laih pơđĭ kơ ñu pô, pơkơtang kơ ñu pô. Tơlơi anŭn ƀu yua. Tơlơi anŭn ƀu dưi djă pia ôh. Anŭn anai ih thâo laih tơlơi hơdip mơnuih ayŏng adơi ƀôn sang Dêga. Tơlơi ih ngă hiam 100, 200 boh, ƀôdah 1000 thŭn, 200 thŭn, 30 thŭn, 10 thŭn, ƀôdah 30 thŭn ih ngă hiam, thâo ƀuh, arăng ƀu thâo ih krăn ôh. Samơ̆ tơlơi sat ih, ih ngă mă sa hrơi đôč. Arăng djă hlŏng lar tơ ih ƀu tơlơi hơdip ih tăm. Yua kơ ta kiăng ƀuh tui anŭn, yua dah tơlơi hơdip mơnuih anŭn yơh. Samơ̆ hiư̆m ƀơi, ta abih bang bruă brơi arăng thâo ƀuh ôh kơ tơlơi ta sat, tơlơi ta ngă sat. Brơi ta ngă hiam plih nanao, pơhrăm nanao. Luă gŭ kơmpŭ nanao. Miêt găl miêt, ayŏng găl ayŏng, wa găl wa, ơi găl ơi, ơi, ta kăm pŭ dăng bruă ta pô. Anŭn kah. Arăng yap ih sa čô mơnuih hiam. Yua anŭn tơlơi tŭm klum ră anai, tơlơi lông lăng, tơlơi hrăm. Ƀu djơ̆ anai, anih anai, anih pơlong tŏng đuaĭ. Anih anai ƀu djơ̆ tơlơi ôh, kâo kiăng hơdip lŏn ala anai, tơlơi pơdrŏng sah, kâo hmâo prăk kâo blơi sang, hmâo prăk kâo blơi dêh, hmâo prăk lŏm ta kâo hơdip lŏn ala, kâo hơdip lŏn ala yơh. Tăp năng mơ̆n lĕ sang, tăp năng mơ̆n lĕ lŏm ta yơh. Ngă, kiăng thâo krăn hing ang. Ƀu thâo hing ang ôh. Ih lăng yơh, tui Yuan, ƀuh yơh, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng. Kơnơ̆ng ană ƀôn sang, ană biă ñu pô hia mă hrơi, dŏ hrơi, mơ̆ hia ta. Ană djai mơsĕ mơ̆n. Pơ tơdah ih ngă hiam hiư̆m pă. Hơget bruă ih ngă, arăng ta ƀuh nanao. Ană tring. Či ƀai ih kiăng kơ pơdah ƀuh pơñen ayŏng adơi ƀôn sang. Ơi yă đưm đă hlâo dih, ơi khua đưm đă hlâo dih. Ih ƀuh mơ̆. Ih ƀu hăm ñul. Djai sui laih kơ. Hiư̆m pă hơnai ană čô ñu tơ ta pô ta dơ̆ wơr mơ̆. Kiăng ta ƀu tlôn dơ̆, Việt Nam thom kơ ksor ñu djai laih. Samơ̆ anăn ñu ih wơr, ih ƀu wơr. Nguyễn Phú Trọng Yuan anai ih ƀuh. Ƀu hmâo tơgŭm thun ôh biă arăng wơr yơh anăn ñu. Hlâo dơ̆ng Nguyễn Văn Giáp anai yơh. Anai biă arăng wơr pih anăn tơ ñu thâo tah. Anŭn. Ta anai dŏ thâo anăn Nguyễn Phú Trọng. Čô ta ƀu thâo anăn Nguyễn Phú Trọng tah. Pơ đặc biệt Yuan anai lĕ đặc biệt biă anŭn. Ih ƀu hăm ñul hiư̆m pă. Tăm wơr. Tăm wơr. Tui ơi yă ta amĭ ama ta, krông djuai ta, ơi adon ta djai laih tơgơ̆. Samơ̆ ta anai ană biă, ană čô ñu ta dŏ ƀuh, ta dŏ thâo, ta dŏ hmư̆ kơ bruă kơ ñu ngă. Dŏ hiam anŭn. Kiăng tlaih ană ƀôn sang Dêga ta. Ih ƀuh yơh. Tơlơi anŭn yôm kơ ta đaŏ, yôm kơ tơlơi ta ngă hiam, yôm kơ ta tơlơi gưt, yôm kơ ta thâo kơkuh pŭ. Anŭn rơnŭk ta anai ih ƀuh yơh, đa lĕ ƀuh lui hĭ bruă anai, djă bruă dih, bruă dih. Kơ sa đôč ñu dŏ sat. Tui kơ mơ̆ rŏ rơi lu wơ̆t. Đa lĕ pơjing hla kơ anai, đa pơjing ham gru dih, đa pơjing tơpul anai, đa pơjing tơpul dih. Tơlơi anŭn pap ñe yơh dŏ sat. Kơyâo pơtâo kơ hmâo akha, kơ hmâo phŭn. Kơ hmâo phŭn, kơ hmâo akha. Anŭn anai met wa, tơlơi mơ̆n thư. Yua dah tơlơi tŭm klum ƀơi lŏn anai lĕ abih bang bruă ñu hmâo akŏ kô sa đôč yơh. Tơdah mơnuih ƀu hmâo tơkai ôh, sĭt ñu thâo truh. Anŭn yơh. Tơdah tơpul ñu ƀu hmâo gŏp ôh, hơget tŭ yua ñu. Yua anŭn tơlơi mơi mơđung tơlơi yơh lĕ mrô sa mơi ƀu djơ̆ pơtô miêt, pơtô wa, pơtô ayŏng, pơtô adơi ôh, abih bang bruă tơlơi pơtô hiăp. Hrăm bĭt čang čen hơdip lăn anai. Hlơi pô ñu lĕ kâo anai rơgơi tŏk tia bĭt mơtam, ƀu hmâo hlâo adơi djai mơ̆n. Hlơi pô ñu lĕ kâo anai mơdrŏng, hlâo adơi ñu djai mơ̆n. Či ƀai tơlơi yôm ta hơnai mơdrŏng tơt anai. Ih ƀuh pơhiăp Ơi Adai ñu pơtô ta. Ƀai mơnuih lŏn ala ñu hŏk mơak, teh đĭ sang tŭ, prăk mah, dram gơnam. Pơ mơnuih ƀun ƀin hiư̆m pă. Ñu hŏk mơak dram gơnam anŭn, ƀing hmâo tơlơi đaŏ. Ñu ƀu hmâo hăk hŏk mơak dram gơnam lŏn ala ôh. Ñu hŏk mơak ñu hmâo Ơi Adai. Ih ƀuh, Ơi Adai dŏ hơdip. Anŭn ñu hŏk mơak mơ̆n wa. Pơ anai ta ayŏng adơi ƀôn sang Dêga ta hơnai hiư̆m pă, hŏk mơak ta kơ Yuan. Ƀuh Yuan khua Yuan kơkuh khua Yuan, Yuan brơi hĭ prăk, hŏk mơak mơ̆n anŭn yơh. Ñu ƀu thâo kơ kơdih hiư̆m pă. Pơhiăp Yuan ñu lĕ không đoán được ngày mai. Anŭn yơh. Tui kâo pô anai, ƀu djơ̆ kâo hơtŏm kâo pô ôh, mông anai kâo đa hiăp tơm tơ ih. Thâo kơdih ta djai, kâo djai hĭ kơ thâo. Yua anŭn rĭm čô ta lĕ djai tŭ ƀơi ta sel. Samơ̆ ră anai mông hơdip ta tui rŏ ruai. Mông ta ñang pral ta tui ngă hiam. Mông ta thâo rơbat hyu, ta thâo jŭ lŏm, ayŏng adơi ƀôn sang Dêga ta. Hlơi thâo tui jŭ lŏm rŏ ruai hăng tơlơi pơhiăp. Hlơi hmâo kông ngăn pian dram gơnam, dram gơnam lŏn ala. Tơlơi anŭn arăng ƀu wơr kơ ta ôh, ayŏng adơi ƀôn sang. Khă dah ih pơyơr kơčŏk ih blang ta ƀuh. Arăng ƀu wơr kơ ta ôh. Pơ ta dŏ ta pơđĭ, dŏ pơthâo ta pô, rơgơi ta pô, ngă kơtang ta pô. Tơlơi thâo mơ̆, tơlơi hiam mơ̆. Tơlơi anŭn ƀu thâo kơ ta ôh, arăng ƀuh arăng mưč. Anŭn lu ayŏng adơi tơlơi pla Dêga ta lĕ. Yua hiư̆m kâo anai, arăng hil kâo anai pơdih kâo hil, arăng hil dih pơdih hil. Hil mơ̆, yua hơget lĕ arăng hil ta. Tơlơi pơhiăp ta ƀu djơ̆ hăng arăng ta mă dŏ tŭ ta, tơlơi pơmĭn ta anŭn ƀu djơ̆ hăng arăng, hiư̆m thâo djơ̆. Ñu ƀu găl ôh. Anŭn mơnuih tơlơi hơdip ƀôn sang, mơnuih ta pô, lĕ anai. Ih nao hăng tha. Ih ngă kơ đuih tha mơ̆, pơhiăp tơlơi tha mơ̆. Anai yơh. Ih nao phung sơdai hơđeh gơ̆, ih rŏ ruai phung hơđeh mơ̆. Pơ ƀing sơdai hơđet, ih nao đet đet, ih rŏ ruai đet đet mơ̆. Anŭn kah ñu jing mơnuih. Ơ, yua anŭn ƀôn sang. Yua anŭn mơi rŏ ruai anai tơlơi čun tui anŭn, anŭn Jrai New Free čih, tơlơi yet lĕ, Hmâo mơnit mông dơ̆ng mơi mơđung brơi abih bang ană ƀôn sang Dega sem lăng. Dah djơ̆ rơkâo tơ ih bình luận lu pơgŭ lĕ kah pha brơi mơnuih ƀôn sang Dega thâo. Ră anai ta hơdip ƀiă hrơi đôč. Ƀu hmâo sui ôh. Bơni ƀôn sang khăp yơh.